Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Summa urija bihi sallallahu alaihi wasallam li mustawan sami'a fihi sarifal aqlam. Wa ra'a rajulan mughayyaban fi nuril arsy, faqala, "Man hadza? Amalakun?" Qila, "La." Qala, "Anabiyyun?" Qila, "La." Qala, "Man huwa?" Qila, "Hadza rajulun kana fid dunya lisanuhu ratbun bi dzikrillahi ta'ala wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa lam yastasibba liwalidayhi qattu. Fara'a rabbahu subhanahu wa ta'ala, fakharra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajidan. Wa kallamahu rabbuhu inda dzalika faqala lahu, "Ya Muhammad." Qala, "Labbaika ya Rabbi." Qala, "Sal." Faqala, "Innaka ittakhadhta Ibrahima khalila wa a'taitahu mulkan 'azima wa kallamta Musa taklima wa a'taita Dawuda mulkan 'azima wa alanta lahul hadid wa sakharta lahul jibal wa a'taita Sulaimana mulkan 'azima wa sakharta lahul jin wal insi wasyayatin wal insa wasyayatina wa sakharta lahur riyah wa a'taitahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dih wa 'allamta Isa at-Taurata wal Injila wa ja'altahu yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi idznik wa a'adztahu wa ummahu minasy syaitanir rajim, falam yakun lisyaitani 'alaihima sabilun." Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Qad ittakhadhtuka habiba." Summa urija bihi sallallahu alaihi wasallam li mustawan. Kemudian dinaikkan lagi Nabi kita di mustawa ngarannya, di atas daripada arasy. Kaya itulah. Jadi di atas langit katujuh ada ngarannya Sidratul Muntaha. Di atas Sidratul Muntaha ada lagi Arasy. Ada lagi di atasnya lagi ngarannya Mustawa. Di situ sami'a fihi sarifal aqlam, mendengar oleh Nabi bunyi kalam, kalam nang manulis di Lauhul Mahfuz. Di situ Nabi melihat, wa ra'a rajulan mughayyaban fi nuril arsy. Nabi melihat ada seseorang laki-laki nang diliputi oleh cahaya arasy. Lalu Nabi bertanya lawan urang nang di situ, malaikat nang di situ, Jibril tatinggal sudah, Jibril kada umpat. "Man hadza amalakun?" Ujar Nabi, "Siapa ini? Apakah dia seorang malaikat?" Qila, "La, bukan." Qala, "Anabiyyun?" Lalu ujar Nabi, "Apa inya seorang nabi?" Qila, "La, bukan." Qala, "Man huwa?" Siapa dia? Qila, dikatakan, "Hadza rajulun." Artinya bukan malaikat, bukan nabi, tetapi manusia biasa. Tapi luar biasa. Nah, biasa tapi luar biasa. Sampai ke situ diandak. Nah, ini amalannya ini nang penting nih, nang kita perhatian. Kenapa maka sampai dapat tinggi derajat nang kaya itu? Kana fid dunya adalah selama dia di dunia, nang pertama gawiannya lisanuhu ratbun bi dzikrillah. Lisanuhu ratbun bi dzikrillahi ta'ala. Lidahnya selalu basah dengan zikrullah. Muntungnya katuju babacaan. Kada tapi hakun badiam. Ada haja nang dibaca, muntung karimut-karimut bahasa kita kaya itu. Dipaksa ai nah, dipaksa supaya kita rajin babacaan nah, sampai tarbiasa. Caranya itu beisian jadwal kita makalahan. Arti jadwal itu kita saurang manatapakan dahulu walau mulai sadikit. Berapa kita sehari membaca salawat, berapa sehari kita membaca la ilaha illallah, Berapa sehari kita membaca istighfar dan lain-lain. Nah, lalu ada tuntutan tadi, aku mesti menyelesaikan ini makalahan. Nah, kaina bila sudah terbiasa itu, kaina masih ada waktu kosong lagi. Nah, itu mulai tambahi pulang. Kaya itu makalahan supaya kita membiasakan muntung kita ini terus banyak berzikir kepada Allah, jangan banyak badiam. Jadi kalau guru bahari itu ada dua tahapan tuh nang disuruh sidin kita jalani. Pertama, betubat kalau istilah sidin tah. Jar sidin nang pertama kita betubat daripada banyak pandir. Nah, tanda betubat banyak pandir lalu banyak badiam. Kada tapi caranya jangan tapi banyak bekumpul lawan manusia kecuali parlu aja. Nah, supaya banyak badiam tuh samacam manyarta. Nah, nang pertama ini untuk mencapai nang kedua. Nang kedua betubat daripada badiam. Padahal tadi bagus sudah badiam tadi. Nah, tetapi sebenarnya nang bagus itu adalah berzikir. Nah, jadi cuma amun mantuk bapandir lalu bazikir itu ngalih memindahnya langsung naiknya. Jadi dari bapandir kepada badiam, daripada badiam kepada banyak berzikir. Zikir lisan barang dahulu, arti zikir lisan tu muntung barang dahulu banyak babacaan. Kena munnya sudah itu hanyar kita mulai masuk ke dalam hati pulang. Artinya bila muntung babacaan hati kena maingatakan arti makna daripada nang sadang dibaca tadi. Nah, masalah maknanya itu belajar jua pulang, tunggal dikitan jua belajar. Napa garang arti salawat, napa arti la ilaha illallah, istighfar, kaya apa adabnya, kaya apa caranya. Nang pertama tadi amalannya orang itu tadi lisanuhu ratbun bizikrillahi ta'ala, lidahnya selalu basah dengan berzikir kepada Allah Ta'ala. Kemudian nang kedua, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, dan hatinya bergantung, tergantung dengan masjid. Nah, bahasanya kayak itu pang lah, hatinya tergantung dengan masjid. Secara umum memperhatiakan sambahyang lima waktu. Diperhatiakan banar sambahyang lima waktu tah. Jaka model kaya bajam tu satumat-tumat memeriksa berapa lagi hanyar masuk waktu sambahyang. Perhatian banar. Itu secara umum tu dahulu pengertian qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Artinya orang nang kaya itu mementingakan sambahyang tu dianggap penting banar. Kan supaya kita bisa mengerjakan tepat pada waktunya, kita bisa mengerjakan sebaik-baiknya, gitu. Nah, kemudian pulang kalau secara khusus pengertiannya itu bil masajid tadi memang mengutamakan sambahyang berjamaah pulang. Nah, jadi diperhatiakan banar ini waktunya handak ke masjid. Katuju banar lima kali sehari ke masjid. Nah, cuman nang secara umum tadi dahulu kita tah mementingakan masalah urusan sambahyang lima waktu. Insyaallah kena ada pembicaraan masalah ini. Kemudian nang ketiga, walam yastasibba liwalidaihi qattu, dan tiada pernah memperbuat, napa itu, memperbuat perbuatan yang menyebabkan kemarahan kedua orang tuanya. Nah, kaya itu aja. Kada biasa manggawi napapun nang kuitan sarik. Jadi dijaga banar di hadapan kuitan tu supaya kuitan senang, mama abah senang. Artinya bakti banar lawan kedua orang tua. Nah, tiga macam itu tadi gawiannya tuh. Pertama tadi lidahnya katuju babacaan, katuju berzikir. Nang kadua sambahyang dijaga. Kemudian nang katiga bakti kepada kedua orang tua. Diusahaakan kaya apa terus menerus supaya hati kedua orang tua senang. Kaya apa menyenangakan hati orang tua. Walau uyuh misalnya awak tu, napakah kuitan manyuruh tu, kada diliatakan kauyuhan tadi, dinampakakan kesenangan, walhasil supaya orang tua gembira. Berat pang tiga buting ini, cuma hasilnya luar biasa. ditinggiakan derajatnya oleh Allah, tinggi banar. Itu gambaran lah, gambaran orang nang dekat dengan Allah. Nang kisah di atas aras di mustawa tadi tu, atau ya di sekitar situlah Nabi kita melihat, bahkan awaknya tadi diliputi oleh cahaya, cahaya nang ada di aras itu. Itu gambaran Allah kada batampat pang. Cuma gambaran banar aja bahwa orang itu orang nang parak lawan Allah, itu kekasih Allah. Kan jadi jaka anu rahasianya tahu sudah kita. Napa garang rahasianya orang-orang nang parak lawan Allah tah? Kada banyak sabujurannya tu lah. Kada banyak. Tiga buting. Muntung katuju bazikir pamulaan tah. An tujuan muntung bazikir napa? Supaya hati bazikir. Jadi supaya kita tahu tu lah, gasan apa garang muntung banyak bazikir? Supaya hati banyak bazikir. Jadi muntung itu adalah alat banar haja untuk menyampaiakan ke hati. Adapun orang misal babalik itu, aku aja biar aja muntung kada babacaan, nang penting hati ingat, itu salah. Kada kawa hati ingat bujur-bujur ingat kecuali diperbanyak di muntung dahulu. Nya nang di muntung ni aja nih kita nih bazikir di muntung 100, baca la ilaha illallah, di dalam 100 tu berapa kawa ingat? Kada kawa ka 100-nya, ada jua kah ampat lima buting. Itu manunjukakan lebih mudah di muntung daripada di hati. Lalu bapadah aku kada usah di muntung, aku langsung di hati aja. Itu parasa banar aja, sangkaan. Orang nang jadi kawa di hatinya itu terus ingat lawan Allah, itu kada kawa dihitung lagi di muntungnya. Berapa puluh ribu kah, ratusan ribu, jutaan sudah zikirnya tuh hanyar kawa zikrullah itu barikit di dalam hati. Jadi makanya paling randah nilainya tuh nya ada susunan, ada zikrul lisan ngarannya tah ma'al ghaflah, itu paling randah. Nah, kena ada zikrul lisan ma'al yaqzah, ada zikrul lisan ma'al hudur, hanyar ada zikrul qalbi. Jadi jauh antaranya itu. Nah, cuma tadi supaya kita tahu bahwa jangan puas kena tuh, maksudnya dengan kita sudah aku 1000 sehari atau ada nang 10.000 sehari, puas sudahlah. Itu amun hanyar sampai zikrul lisan belum tuntung lagi. Tujuan daripada zikrul lisan adalah zikrul qalbi. Sama kena nang kedua, nah pulang sambahyang itu dipentingakan. Lalu diperhatiakan bujur, rajin sambahyang. Nah, gasan apa ini tujuannya kita ini nah? Karena ini adalah tempat pertemuan antara kekasih dengan kekasih, yaitu hamba dengan Tuhannya. Jadi artinya apa? Artinya kena isi sambahyang itu adalah mahabbah lawan Allah. Isi sambahyang itu nang ianya cinta lawan Allah. Nang merasaakan kenikmatan dekat dengan Allah. Kemudian nang katiga, apa nang katiga tadi? Bakti kepada kedua orang tua. Nang maulah kita Allah. Tetapi secara zahir abah lawan mama. Secara zahir tuh abah lawan mama. Jadi nang ini hakikat ngarannya Allah tah, hakikatnya zahirnya abah lawan mama. Dua tuh kada dipisah oleh Allah. Kan supaya kita memperhatiakan, nampakakan bahwa kita itu ketaatan kita kepada Allah itu disampurnakan yaitu dengan menampakakan bakti kepada kedua orang tua. Jadi model kaya Tuhan kita tadi, abah lawan mama kita tuh kaya. Cuma kada, mun Tuhan kada boleh tadi tah. Cuma napa haja ujar sidin masih tadi tuh nah, pokoknya kaya nang ngaran hamba tadi pang, kaya hamba di hadapan majikan. Awak, harta, tanaga, paribasanya tuh kaya itu gasan membahagiakan orang tua aja sabujuran. Sampai uyuh tadi tuh awak tuh. Dan ini berat nah, apalagi banyak dangsanak berat. Bahihirian banar. Kalau warisannya hakun aja barabut. Kalau sudah baktinya bahundungan, kalau bahasa kita tuh bahundungan. Kari aku aja nih yang saikung. Jadi jangan tapandang abah mamanya atau pandang ini lawan Allah. Ini hubungan kita lawan Allah. Apakah kita handak disayangi Allah atau kada? Bahkan kawa jadi ukuran. Kita nih lah sapadangsanakan maksudnya kaitu nah. Siapa garang nang paling bakti lawan abah mama, siapa nang paling disayangi ulih abah mama. Otomatis tuh kan apa ngarannya, kalazimannya tuh nang paling baik, nang paling bakti itulah nang paling disayangi. Itu tanda jua bahwa di antara sapadangsanakan itulah nang paling disayangi Allah. Sabujurannya tuh kaya itu. Dan itu tarus tingkatakan aja lagi, ridhallah fi ridhal walidain tuh itu ukurannya kaya itu. Jangan kita merasa puas, aku paling banyak dapat warisan sidin ya, tapi paling sarik sidin lawan kita. Dan itu kada cukup lawan duit banar aja tuh, kada sakadar memberi duit misalnya lawan kuitan tuh, tapi muntung kasar. Atau pandir baik banar. Tapi pahumaan sidin tunggal pajuan dijual. Walhasil harus barataan tanda tu, lamah lambut, bapandir, harta kaya itu, tanaga kaya itu jua. Nah, berat pang ini tadi, tapi memang kaya itulah tadi, kaya itulah dipadahakan. Sampai ada di dalam hadis kaya itu tuh lah, "Man amsa muskhitan lillah, murdiyan li abawaihi, amsallahu wa huwa lahu radin." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa seharian, seharian mulai baisukan sampai kamarian, gawiannya itu dimurkai Allah. Inilah ulun kada nang kaya mendorong kita maksiat, kada. Ini batas, napa istilah paribahasanya banar aja. Dalam rangka membahagiakan, menyenangkan kedua orang tuanya. Seharian gawiannya nih luput aja, banyak luput. Amun lawan Allah tuh banyak luput. Tetapi niatnya itu membahagiakan, menyenangkan kedua orang tuanya. Maka seharian itu inya berada di dalam karidaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dipandang Allah, oh, inya nih luput gawian, inya kurang lawan aku ibadatnya, tapi inya aur berbakti kepada kedua orang tua, itu dianggap Allah bagian daripada ibadat kepada Allah jua. Bukan berarti prai sambahyang kena lah. Han sampai kaya itu tah. Jadi seakan-akan bila ikam baik lawan itu tuh sama lawan baik lawan aku. Allah kada mahajatakan apa-apa. Sabujurnya abah mama kita tuh nang memarluakan, nang sudah tuha-tuha nah. Jadi seakan-akan ayu jar Allah lawan aku kurang labih aja tuh nah, nang iyanya tuh nang baikung tah. Sampai kaya itu tah. Bilanya ikam baik lawan nang baikung tuh sudah kaya aku lawan aku kurang labih aja. Biar luput kada apa-apa, aku nang penting kamu sampai kaya itu paribasanya caka basa kita tah. Jadi tasalah tuh orang mun kada parduli lawan kuitan, aur baibadat misalnya tuh, imbahnya salam badiri pulang, salam badiri pulang, kena Quran diambil, tasbih diambil, kuitan kada dihirani. Sarik Allah Ta'ala. Ya tuh nah, aku kada parlu ikam sambahyang tuh, kada mahajatakan, aku maha kaya. Tuh nah, abah ikam, ikam tuh nang parlu. Yang jaka bapandir tuh kaya itu tuh bahasanya tuh. Tiga buting. Pertama, banyaki berzikir, jangan tapi banyak pandir. Sebuting. Jaga sambahyang lima waktu. Karjaakan sebaik-baiknya. Nang katiga, lawan kuitan. Sudah mati pang, ziarah ka kubur. Kirimi bacaan-bacaan, bacaan Yasin saban malam. Yang hadiah. Bersedekah dengan niat gasan arwah abah, arwah mama. Itu pulang itu katahuan jua pulang nang di kubur tuh, tahu aja tuh. Oh, anakku nang ini nang banyak mengirimi. Nang ini tangah 2 bulan sudah nah kada dikiriman-kiriman nah. Itu bakti kita tuh. Jadi bakti itu kan nang lagi di dunia aja pang, lagi di dunia mungkin kelihatan gitu nah. Ini nang rajin mengirimi, bilanya gajian ada sekian mengirimi. Atau nah ini saban minggu mengirimi. Atau ini baisukan kamarian maatari makanan. Di dalam kubur kaya itu jua, cuma lain banar ai, lain bentuknya banar ai. Nang ini pahala nang dikirimakan tah, ibadah. Cuma tatap aja itu ukuran jua, ukuran karidaan Allah lawan kita. Itu penyebab kedekatan kita kepada Allah. Sampai tadi kaya itu tingginya derajat di sisi Allah. Surga tak ke bawah tuh. Surga di bawahnya lebih daripada surga diberi Allah, kan surga di langit nang katujuh tuh. Itu di subalah Sidratul Muntaha, di subalah mustawa, di mustawa, di cahaya arasy. Nah, sesudah peristiwa itu, Nabi melihat seseorang laki-laki tadi, sesudah itulah fara'a rabbahu subhanahu wa ta'ala. Maka melihatlah Nabi kita akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibukaakan hijab, di situlah Nabi kita memandang zat Allah Ta'ala nang laisa kamitslihi syai'un. Jadi kada kawa pertanyaan kaya apa, kaya apa tu kadada lagi tuh. Fakharran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajidan, maka sujudlah Nabi kita. Wa kallamahu rabbuhu inda dzalik. Nah, sesudah itulah, di waktu Nabi sujud itulah, Allah Ta'ala berkata-kata akan dia, Rasulullah. Jadi Nabi sujud dipandiri oleh Allah. Jadi pertama tadi Nabi dibukaakan hijab memandang zat Allah. Kemudian nang kedua dibukaakan hijab pulang mendangar kalam Allah. Nah, ini kemuliaan Nabi kita tah, memandang zat Allah, kemudian nang kedua mendangar kalam Allah. Faqala lahu, nah, di antara firman Allah nang langsung kepada Nabi kita, ujar Allah, "Ya Muhammad, wahai kekasihku Muhammad." Qala, "Labbaika ya Rabbi." Qala, "Sal." Dikiau oleh Allah pun, ujar Nabi, "Minta napa nang ikam handak." Nah, langsung ditawari Allah Ta'ala, "Sal, minta." Faqala, maka Nabi berkata, "Innaka ittakhadhta Ibrahima khalilan." Sesungguhnya, nah, ini Nabi kita kada menyebutkan permintaan apa-apa. Tetapi Nabi kita menyebutkan pemberian Allah kepada nabi-nabi nang terdahulu. Kaya itu aja lah. Jadi ujar Nabi kita, "Sesungguhnya Engkau telah menjadikan Nabi Ibrahim sebagai khalilan, sebagai kekasih. Wa kallamta Musa wa a'taitahu mulkan azima, dan Engkau berikan kepadanya kerajaan yang besar. Wa kallamta Musa taklima, dan Engkau telah berkata-kata dengan Nabi Musa dengan sebenar-benar perkataan. Wa a'taita Dawuda mulkan azima, dan Engkau berikan kepada Nabi Daud kerajaan yang besar. Wa alanta lahul hadid, dan Engkau lembutkan baginya akan besi. Wa sakharta lahul jibal, dan Engkau tundukkan baginya gunung-gunung. Wa a'taita Sulaimana mulkan azima, dan Engkau berikan kepada Nabi Sulaiman kerajaan yang besar. Wa sakharta lahul jin wal insa wasyayatin, dan Engkau tundukkan bagi Nabi Sulaiman jin dan manusia dan syaitan. Wa sakharta lahur riyah, dan Engkau tundukkan bagi Nabi Sulaiman angin. Wa a'taitahu mulkan, dan Engkau berikan kepadanya satu kerajaan, la yanbaghi li ahadin min ba'dih, yang tiada sepantasnya bagi seseorang sesudahnya. Wa 'allamta Isa Taurat, dan Engkau ajarkan kepada Nabi Isa akan kitab Taurat, wal Injil, dan kitab Injil. Wa ja'altahu yubri'ul akmah, dan Engkau jadikan dia bisa menyembuhkan orang nang buta, wal abras, orang nang berpenyakit kulit, wa yuhyil mauta, dan menghidupkan orang mati biiznika, wa a'adztahu wa ummahu minasyaitonir rajim, dan Engkau lindungi dia dan ibunya daripada syaitan yang terkutuk. Falam yakun lisyaitani alaihima sabil, maka tidak ada jalan bagi syaitan atas keduanya. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu ujar Allah, imbah sudah Nabi menyebut-nyebut pemberian Allah kepada nabi-nabi nang sebelumnya, ujar Allah, "Qadittakhadztuka habiba." Dan telah Aku jadikan engkau, akan dikau sebagai habiban. Jadi Nabi kita mendapat titel Habibullah, kekasih Allah. Lebih tinggi daripada nang lain-lain tadi. Kekasih Allah. Jadi sabuting pelajarannya di sini nah. Ada nang diberi kerajaan tadi, Nabi Sulaiman tuh diberi kerajaan nang ditundukakan segala-galanya saduniaan, termasuk jin, syaitan, manusia, binatang, angin. Atau Nabi Isa sampai kawa mahidupakan orang mati, menyembuhakan macam-macam penyakit. Nabi kita diberi sabuting nang ini dulu nah, dijadiakan sebagai habiban. Itu menunjukakan bahwa ini labih daripada seluruh nang diberikan Allah kepada seluruh nabi-nabi. Seluruh pemberian Allah kepada barataan nabi-nabi itu kumpulakan dibanding lawan sabuting ini nah, nang diberikan Allah kepada nabi kita tuh, yaitu dijadiakan sebagai habib, itu lebih hebat nang sabuting ini. Supaya napa kita mengetahui itu? Supaya nang penting jua bagi kita itu. Kaya apa supaya kita ini disayangi Allah, itu paling hebat daripada dibari macam-macam. Amun ada nang maanggap dibari kerajaan misalnya lebih penting daripada disayangi Allah, daripada mahabbahnya Allah, itu jahil, itu urang kada tahu. Amun sudah jadi kekasih Allah, itu nang lain tu kadada artinya lagi. Dunia akhirat tu kadada nilainya dibanding dengan mahabbah daripada Allah. Makanya pangkat nang paling tinggi itu gasan nabi kita. Kadada makhluk nang lebih tinggi di sisi Allah selain nabi kita nang bergelar Habibullah. Satu kedudukan nang paling tinggi ujar Nabi ngarannya wasilah. Wasilah itu surga kaini aja lah gambarannya aja, walaupun kita kada tahu persis kaya apa tah, karena kada pernah dilihat mata, kada pernah didengar talinga. Cuma gambarannya lah, surga itu samakin randah, samakin banyak urangnya. Samakin tinggi, makin bakurang urangnya. Bandingannya kaya itu aja tuh lah. Di negara kita nih aja nah, di Indonesia nah. Presiden berapa ikong? Saikong. Kalau gubernur pang? 33. Tarandah kalo pada presiden, tabanyak kalo. Bupati lawan wali kota pang? Makin banyak lagi, kada tahu lagi kita, 1000 berapakah sudah tah, karena kali-kali terus. Camat pang? Makin banyak. Pembakal pang? Makin banyak lagi. Nang kadada bajabatan apa-apa pang? Makin banyak lagi. An, itu gambarnya, paham kalo lah? Kaya itu maksudnya. Di surga tuh kaya itu jua. Di surga tuh kaya itu jua. Nang pararandahnya surga, di situlah pambanyaknya manusia. Makin tinggi tuh makin sadikit, makin tinggi makin sadikit. Nah, puncak nang paling tinggi banar, pahabisan tinggi itu cuma muat, jaka muat cuma kan kaya wadah pang. Gasan saikung aja. Itulah nang disebut ngarannya, surganya itu dingarani wasilah. Wasilah. Itu gasan siapa itu wasilah? Itu gasan nabi kita. Dijanjiakan Allah itu gasan nabi kita. Pangkat pun aja kada nang mau hawai nabi jadi pucuk situ, inya lain kaya itu, itu nyiur nang di pucuk tuh. Ini presiden tadi tuh, pangkatnya itu nah nang tinggi tuh, bukan andaknya, wadahnya di pucuk mana, kada. Kadudukannya itu nah nang paling tinggi itu dah. Dan itu kada kawa disamai oleh kita duduk batatai, kadang-kadang presiden di bawah, saurang di atas, tetap ai inya tinggi pada kita. Nabi mamadahakan gitu, ujar Nabi, pangkat nang paling tinggi tadi, derajat paling tinggi di sisi Allah ngarannya wasilah. Cukup hanya diberikan kepada satu orang. Dan aku berharap, padahal sudah jelas tadi tuh dijanjiakan Allah gasan Nabi kita. Aku berharap bahwa akulah kaina nang menempati tempat itu, ujar Nabi. Maka mintaakanlah kepada Allah. Ini padahal inilah Nabi, inilah merendahakan dirinya Nabi lah satu, kemudian sayangnya Nabi lawan kita. Supaya kita paham tuh, bukan Nabi nang maharap lawan kita tuh, kada. Nabi dengan janji Allah tuh lebih dari cukup. Cuma Nabi tadi melajari kita lah tanda sayang. Mintaakanlah, ujar Nabi, lawan Allah wasilah itu nah gasan aku. Doaakan supaya dibari Allah lawan aku. Doaakan saban kalian kena ikam tuntung azan mandangar urang bang lah. Kan makanya nang Allahumma Rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qaimah ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Ya Allah, berikan kepada Nabi Muhammad wasilah. Kita mendoakan itu. Itu doa nang nyata kabul sabujurnya, karena memang sudah dijanjiakan. Cuma Nabi tu sayang lawan kita, handak mambawai kita supaya kalihatan kita taumpat di dalam Dapatnya Nabi makam itu kaina, artinya ini berkat ikam bahari mandoakan, padahal biar kita kada umpat ya dapat jua. Ada kakanakan, misal banar aja, kakanakan pintar banar inya tuh, sudah dibisiki gurunya, ikam nak aja ranking satu. Cuma inya sayang lawan ding, ding jar, doakan ding lah kaka hari ini ranking satu jar. Bilanya dapat kena kaka bari pian buku salambar. Berdoa ulun, mudahan kaka ulun ranking satu jar. Pas bulik dapat hadiah buku dibarinya nang ading. On ka pian berkat ulun mendoakan jadi pian dapat jar, himung nang ading, padahal kada tahu pada kisahnya, orang sudah dipadahakan sudah. Cuma inya sayang lawan ading banar ya. Bandingan-bandingan kaya itu. Nah, ujar Nabi, doaakan aku supaya dapat wasilah itu saban kalian ikam tuntung mandangar urang azan, urang bang. Maka barang siapa mandoaakan aku, niscaya kaina ku beri syafaat di hari kiamat. Kaya itu. Gasan apa Nabi tadi manyuruh? Sidin handak banar mambari kita syafaat. Cuma nang ngaran syafaat itu bukan sesuatu nang gratis. Harus ada usaha dari kita. Jadi walau kalihatan syafaat, tetapi dasar bujur nang ujar Allah di dalam Al-Quran, "Wa an laisa lil insan illa ma sa'a." Di akhirat itu tidak didapatkan oleh seseorang kecuali hasil usahanya. Kan jadi syafaat pun kita berusaha, kaya apa supaya aku dapat syafaat, itu berusaha makalahan. Amun nang mambaca ini kada hakun atau amalan-amalan lain nang fadilatnya tadi dapat syafaat kada hakun, tapi tahu-tahu di situ mengharap syafaat kada dapat, usahanya kadada. Sama aja lawan ziarah ka kubur Nabi, ya kalo lah itu syafaat jua kaina nang dijanjiakan balasannya, kaya itu memperbanyak salawat, syafaat jua. Banyak tuh nang dijanjiakan syafaat tuh, cuma salah satunya itu tadi tuh. Nang pertama-tama tadi diberi Allah gelar Habibullah. Dan kita pun penting untuk mencari ini. Nang pertama-tama supaya kita nih bergelar Habibullah jua. Nya banyak jua gawiannya nah. Nah, cuma mulai nang pamulaan makalahan tahu. Nang pertama, tubat. Jadi nang pertama supaya kita dapat jua sama lawan Nabi, kakasih Allah jua, itu amalannya nang pertama tubat. At-taibu habibullah. Innallaha yuhibbut tawwabin. Ampih manggawi dosa. Napa-apakah nang biasa digawi tuh, batubat. Kemudian nang kadua, pemurah. Pemurah. Jangan lagi pemalar. Iya. Arti pamurah itu katuju mambariakan harta sakadar kamampuan, kada musti harus banyak kan, takana sadikit-sadikit, takana banyak-banyak. Cuma hingga katuju basadakah kaya itu, katuju babagi-bagi. Sampai waktu kadada kah, waktu kadada itu lawan hati, di hati baniat jakanya ada aku handak jua, cuma kadada kan kaya itu tah. Itu dibuktiakan ketika ada, dasar dipapadaakan tadi pang tah. Nang kaya Siti Aisyah radhiyallahu anha itu ketika ada sabigi kurma itu dipanggal dua, dibariakan sapanggal, tandanya urang katuju babari tadi tah. Kada nang, "Wah, aku sabigiannya mencari lagi di mana tatambahannya satangah kilo lagi nah." Kada kaya itu tuh, nang ada nanti aja nah. Pokoknya katuju babagi-bagi. Nabi Ibrahim alaihissalam kaya itu tah. Makan tuh sapiringannya, ada jaka bahasa kita tuh itu mencari kawan satangah piring saurang. Kan pokoknya katuju banar kada hakun makan saurangan sidin. Dia handak babagi-bagi lawan urang. As-sakhi habibullah. Itu pulang tah. As-sakhiyu ujar Nabi habibullah walau kana jahilan, walaupun ilmunya kada banyak. Kebalikannya, wal bakhil aduwwullah walau kana aliman. Urang bakhil musuh Allah walau alim. Kasampurnaan supaya kita disayangi Allah, dicintai Allah tadi, yaitu maamalakan nang ujar Allah di dalam Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Yaitu secara umum mutabaah kepada Rasulullah. Mengikuti Rasulullah itu dijanjiakan di dalam Al-Quran, barang siapa mutabaah secara keseluruhan kepada Rasulullah, semakin banyak kita mutabaah, semakin besar cinta Allah kepada kita. Qala ar-rawi wa huwa maktubun fit Taurat Habibullah. Tertulis di dalam Taurat, Nabi kita itu Habibullah. Kemudian tambahan lagi daripada Habibullah, keistimewaan Nabi. Jadi itu nang pertama tadi aja sudah luar biasa, labih daripada seluruh nikmat nang diberi Allah kepada nabi-nabi nang lain. Lalu bonusnya, tatambahannya, keistimewaan Nabi. Yaitu pertama, wa arsaltuka linnasi kaffatan. Engkau aku utus kepada manusia keseluruhan. Itu sudah balain pada nabi-nabi nang bahari, seluruh nabi diutus kepada kaumnya aja. Nabi kita diutus kepada manusia barataan, saduniaan sampai hari kiamat. Batasannya apa? Tempatnya kada babatas, waktunya kada babatas. Saduniaan. Jadi napa di mana-mana kah ada manusia di dunia nah, di Amerika kah, di Eropa kah, di Australia kah, di Asia, di Afrika, barataan di situ nabi kita, barataan nabinya. An cuma ada nang baiman, ada nang kada. Cuma kaina di akhir zaman itu dipadahakan Nabi barataan itu dimasuki Islam. An cuma ini kita mahadang aja lagi. Saduniaan nih di apa ngarannya, dinampakakan Allah di hadapan Nabi model kaya cipir di hadapan kita saluruh dunia. Langkap di situ. Model kaya kita malihat napa atlas lah. Nah, peta bumi. Kadada jar Nabi satu tempat nang kada dimasuki oleh Islam. Habis saduniaan Islam. Ada kaina wayahnya. Jadi makanya kita melihat wahini ini sebenarnya Islam makin bertambah-bertambah aja di Amerika. Bilang satahun ini berapa ribu kah nang masuk Islam, di Eropa kaya itu jua, di Australia kaya itu jua, di Jepang kaya itu jua, di Cina kaya itu jua. Jadi nang jelas umat Islam tuh bertambah-tambah terus. Ada jua pang nang murtad, cuma sedikit. Jarang-jarang ada orang Islam nang murtad. Nang murtad tuh kecuali bungul banar. Urang masing-masing bajurut-jurut masuk Islam, saurang nang sudah Islam salawasan maka kaluar. Ih, kada tahu napakah marganya kaya itu. Cuma kaya itulah tadi tahnya Allah Ta'ala selain Al-Hadi, Al-Mudil jua Allah Ta'ala. Jadi nampak aja bahwa Allah nang memberi hidayah, Allah jua nang menyesatakan. Cuma itu kada apa-apa, itu biarakan aja, kada usah disayangi. Nang saikung sahapa tadi murtad tuh, liatakannya situ. Nasibnya kasihan di situ tuh. Wa arsaltuka linnasi kaffatan basyiran wa nadhira. Wa wada'tu anka wizrak. Wa syarahtu laka sadrak. Kemudian aku lapangkan dada engkau. Dada Nabi itu luas, luar biasa. Sehingga ilmu sidin saling banyakan, ma'rifat sidin luar biasa. Wa wada'tu anka wizrak, dan aku letakkan daripada engkau akan kesalahan atau dosa engkau. Nabi kada berdosa. Wa rafa'tu laka dzikrak, dan aku sebut, aku tinggikan sebutan engkau. La udzkaru illa dzukirta ma'i. Tiada disebut namaku kecuali disebut engkau beserta aku. Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas. Dan aku jadikan umat engkau adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan bagi manusia. Wa ja'altu ummataka ummatan wasata, dan aku jadikan umat engkau sebagai ummatan adilan, wasatan itu adil, pertengahan. Bukan nang malulu dunia, bukan malulu akhirat. Nah, tetapi mencari dunia gasan akhirat. Dunia dicari tetapi gasan akhirat. Wa ja'altu ummataka humul awwaluna wa humul akhirun, dan Aku jadikan umat engkau itu merekalah yang pertama-tama dibangkitkan kena di hari kiamat, dan merekalah yang terakhir diutus di dunia. Wa ja'altu ummataka la tajuzu lahum khutbah hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli. Dan Aku jadikan bagi umat engkau tidak boleh bagi mereka itu khutbah sehingga bersyahadat bahwasanya engkau adalah hambaku dan rasulku. Itu jadi di khutbah itu biasa disebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, yaitu dibuat di dalam khutbah Jumat. Wa ja'altu min ummatika aqwaman qulubuhum anajilahum. Qulubuhum anajiluhum. Wa ja'altu min ummatika, dan Aku jadikan sebahagian, jar pang min itu litab'id, sebahagian daripada umat engkau. Aqwaman, beberapa kaum. Jadi artinya banyak jua, tapi nya tu cuma kada berataan, banyak. Napa? Qulubuhum anajiluhum. Hati mereka itulah Injil-Injil mereka itu. Napa maksudnya Injil? Maksudnya Quran itu dihafal di dalam dada. Jadi Injil itu sebenarnya buku nang ditulis tangan, kitab suci. Injil bahasa Ibrani kah ngarannya tah. Ada umat Islam, sebahagian atau banyak daripada umat Islam, inya kada perlu babukuan. Sabukuan Quran itu ada di dalam dadanya. Kaya itu Nabi, kaya itu sahabat-sahabat, kaya itu tabiin, kaya itu para ulama-ulama bahari, wali-wali Allah tah. An sampai tamasuk guru kita. Kaya itu tah, Quran lawan tafsir-tafsirnya itu ada di dalam dada sidin. Nah, jadi mun kaya ulun tuh marasa jauh banar lagi tuh, berapa ayat kah hingganya nang ingat, nang hafal kaya itu tuh, atau hadis kaya itu berapa kah hingganya. Nah, cuma paling kada ini palajaran gasan kita. Nang kaya ini nih penting untuk kita persiapakan pulang nang akan datang. Ulama-ulama nang bujur itu adalah nang seharusnya tadi dipersiapakan mulai lagi kakanakan. Ini kada, kita ini kan salah satu penyebab, sebahagian penyebab kita ini kesalahan pendidikan sabujurannya. Karena memang keadaan pendidikan di negara kita ini kada pas lawan ajaran Islam. Jadi adapun nang bujur lah, pendidikan nang bujur menurut cara urang bahari, urang Islam bahari itu, mulai kakanakan itu sudah mulai dilajari mahapal. Mahapal itu termasuk pelajaran pamulaan bagi kakanakan halus. Paribasanya mulai di TK, SD 1, 2, 3, 4 itu nang paiyanya nang paling penting mahapal. Bahkan mahapal itu diajarkan sebelum belajar huruf alif, ba, ta, sa, sebelum menulis dan membaca. Jadi kada nang, jadi ada kaya ini jua belum bisa membaca lagi, belajar iqra dahulu, itu badudi. Sebelum inya kawa mambedaakan ini huruf A, ini huruf ba, ini titik di bawah ba, titik di atas dua ta, titik tiga sa, itu ngalih, mamikirakan tu ngalih. Amun kakanakan 3 tahun, 2 tahun, 3 tahun kada kawa dilajari itu. Nya kada ingat lagi, apalagi bila baris di atas ba, bila di bawah bi, bila di depan bu, ngalih banar mamikirakan kakanakan, utaknya balum mampu lagi itu. Itu kena 6 tahun, 7 tahun hanyar mulai masuk ke situ. Tetapi sebenarnya 3 tahun, 4 tahun itu inya mairingi napa nang didangar itu langsung barikit model kaya rakaman. Utak kakanakan tuh kaya rakaman kita di tape, di apa, di HP itu. Bila didangarnya, dihafalnya. Nah, tinggal kitanya aja lagi nang kita dangarakan lagu, Quran kah? Jadi misal Imam Syafi'i radhiyallahu an, imam kita tuh itu umur 7 tahun hafal Quran. Itu kadanya nang langsung 7 tahun pang, berarti mulai berapa tahun kaya itu tah? Amunnya 3 tahun misalnya proses mahapal, berarti mulai umur 4 tahun tuh sudah mulai mahapal Quran. 4, 5, mulai 4 tahun, 5 tahun, 10, 6 tahun, 20, 7 tahun, pas 30. An, mulai umur 4 tahun. Karena 4 tahun banyak sudah hafal lagu. Balunku ada lima hafal, bangun tidur ku terus mandi hafal. Macam-macam bahkan lagu nang di TV-TV, bahkan kadang-kadang lagu urang tuha hafal jua. Kanapa? Karena nang kita dangarakan itu. Kanapa kisah Imam Syafi'i tadi maka umur 7 tahun hafal padahal anak yatim? Jawabannya mamanya hafal Quran. Lalu nang mama ini Quran haja di muntung kada tah. Lalu nang anak ini mandar sambil menyusui anak tuh mendangar Quran aja nang didangar. Jadi nang pertama hafal dahulu. Ada jua urang kalu ja utaknya kena kada tahan. Itu kalau nang kadada dasar napa-apa. Nya kada paham pang kamampuan utak kakanakan tadi berapa mahapal ta. Inya malah samakin banyak diisii, hanya makin sulit mahapal. Utak kita nih samakin banyak diisii, apalagi isinya rigat, makin ngalih mahapal. Jadi itulah bila makin tuha makin ngalih mahapal sabujurnya ta. Makanya urang bahari kakanakan itu disuruh hafal Quran sebelum umur 10 tahun. Amunnya kawa maksimal tadi sebelum mukallaf itu sudah wajib hafal Quran urang bahari itu kaya itu. Karena bilanya sudah mulai mukallaf tadi kena matanya sudah jadi dosa, muntungnya jadi dosa, talinganya jadi dosa, makin sulit. Bahkan belum ditambah pikiran-pikiran, ditambah ilmu-ilmu pengetahuan nang lain pulang makin ngalih. Kan jadi malah itulah nang terbaik. Cuma bilanya salah paham tadi, oh, kasihan ja kakanakan disuruh mahapal kalau utaknya kada tahan. Ini kita banar aja nang kada tahu ilmu utak jua. Urang bahari kaya itu malajari. Suruh mahapal Quran sebelum dilajari tahu huruf alif ba ta, kada tahu inya. Cuma nang penting di sini nang malajari bujur bacaannya itu pulang nang penting ta. Jangan nang malajari luput jua, bilanya nang malajari luput maka hafalannya luput tam balaluan. Bismillah ja, nang takasyin aja ulan. Jadi bujur-bujur membaca dahulu nang malajari. Saurang kada karena balajar ya dahulu atau minta lajariakan lawan nang bagus bacaan. Ini kisah qulubuhum anajiluhum tadi tah. Di hati mereka itulah. Nah, kita mahandaki ini mudah-mudahan kena bangkit pulang nang kayanya generasi nang akan datang nah. Banyak pulang nang hafal Quran nah. Nang hafal Qurannya nih gasan ilmu tadi tu lah. Nya banyak jua urang nang hafal Quran tapi kada gasan berlomba banar aja, gasan baharatan banar aja tuh kada, ini kada. Karena ini kitab suci kita pang ini nah, nang di dalamnya lah patunjuk. Nah, jadi bila Qurannya ada di dalam hati saling nyamanan. Nah, tinggal ditadabur aja lagi, mikirakan, tabukaan kena maknanya tunggal bigian, tunggal dikitaan tabukaan tuh. Ilmu lu takumpul di dalam Al-Quran. Wa ja'altuka awwalan nabiyina khalqan wa akhirahum ba'san, dan aku jadikan engkau adalah pamulaan daripada seluruh nabi-nabi diciptaakan. Pamulaan nabi-nabi diciptaakan Rasulullah di alam batin sitah, di alam nang kada kalihatan, sebelum awal makhluk pang sidin. Ujar Nabi, "Kuntu nabiyan." Aku sudah dilantik jadi nabi. Bukan hanya diciptakan kada, tetapi resmi sudah diangkat Allah jadi nabi. "Kuntu nabiyan wal Adamu bainal ma'i wat tin." Sementara Adam itu masih sasala banyu lawan tanah. Banyu belum lagi berubah jadi tanah. Pada waktu itu nabi kita sudah dilantik jadi nabi. Kayak apakah kisahnya? Nya kan ada prosesnya tah. Daripada nur, nah, daripada nur itu timbul panas. Nur itu panas. Lalu dari panas itulah timbul api. Jadi api itu nomor dua sesudah nur, akibat daripada panasnya nur tadi nang pamulaan diciptaakan Allah. Nur ngarannya. Lalu dari panasnya nur ini tadi timbul makhluk kedua ngarannya api. Nah, daripada api ini berkobar api, lalu timbullah angin. Bilanya api tuh betiup, lalu kan bagaraknya nah. Lalu dari gerakan api ini tagaraklah nang di sakalilingnya, udara nang diam, lalu timbul angin, modelnya kayak itu. Jadi angin itu makhluk nang katiga. Nah, angin ini ketika sudah jauh daripada api, itu dinginnya itu lalu napa ngarannya manyatu, lalu gugurlah jadi banyu. Ada ambun di dalam angin, tapi sudah jauh daripada api, hanyar berubah sifatnya jadi dingin. Asalnya angin tuh panas. Nah, banyu ini banyu sudah lawas. Ini bahasa zahir banar aja pang lah, hakikatnya wallahu alam tuh lah kayak apa. Cuma prosesnya kisahnya kayak itu tah. Daripada Banyu ini, banyu sudah lawas, banyu ini batandak, jaka bahasa kita, dari tatandakannya itulah jadi tanah. Nah, kaya itu. Dari tanah itulah diciptaakan Nabi Adam alaihissalam. Makanya ada kalu guru bakisah, ujar guru, kita ini kembalinya kepada Nabi Adam. Nabi Adam dari tanah, tanah dari air, air dari udara, udara daripada api, api daripada nur. Nah, kembalinya mesti ka situ tah. Jadi pahabisannya barataan asalnya daripada nur, jar sidin, ada kalu kaya itu. Nah, ketika proses masih antara banyu tadi, balum, banyu balum sepenuhnya berubah menjadi tanah. Nabi Adamnya pang balum, kena mahadang jadi tanah dulu. Jadi banyunya nih hanyar bamula tatandak lah kaya itu lah. Itu arti nang ujar Nabi, "Kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wat tin." Aku sudah jadi nabi ketika Nabi Adam masih antara banyu lawan tanah. Balum berupa tanah, balum dibentuk. Daripada nur nang pertama tadi, di situlah Allah menciptaakan malaikat. Dari api nang kedua, di situlah Allah menciptaakan jin, termasuk iblis. Daripada tanah inilah han tadudi, bahkan antara api itu ada angin, ada banyu, hanyar tanah, hanyar diciptaakan manusia. Jadi jauh. Nah, tetapi Allah handak memuliaakan nang paling jauh ini, nang paling randah. Dilebihakan daripada jin, dilebihakan daripada malaikat. Nah, diberi Allah ilmu pengetahuan. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Jadi kisah kembali tadi, Nabi kita pamulaan diulah sabujurannya, tetapi pahabisan dibangkit, diutus ke dunia. Jadi kalau memandang zahir, paampihan, panutup Nabi kita. Tetapi memandang hakikatnya pamulaan sudah. Wa ja'altuka awwalan nabiyina khalqan wa akhirahum ba'tsan. Wa awwaluhum yuqda lahu, dan nang pertama diputuskan baginya, disidang kaina umat Nabi kita jua pamulaan sebelum umat-umat nang lain. Wa a'taituka sab'an minal masani, dan aku berikan kepada engkau tujuh daripada yang berulang-ulang. Maksudnya surah Al-Fatihah. Itu diistimewakan karena di dalam Fatihah itu luar biasa, takumpul seluruh ilmu Al-Quran. Nang di dalam Al-Quran itu takumpul seluruh kitab-kitab nang diturunkan Allah. Wa lam u'tiha nabiyyan qablaka, dan tidak pernah aku berikan itu Fatihah kepada seorang nabi pun sebelum engkau. Wa a'taituka khawatima suratil Baqarah, dan aku berikan kepada engkau penutup daripada surah Al-Baqarah, nang Amanar Rasul. Min kanzin tahtal arsy, itu disimpan asalnya di bawah arsy. Lam u'tiha nabiyyan qablak, tidak aku berikan kepada seorang nabi sebelum engkau. Wa a'taitukal kautsar, dan aku berikan kepada engkau telaga Kautsar. Wa a'taituka samaniyata ashumin, aku berikan kepada engkau delapan bagian nang ganal. Al-Islam, kemudian nang kedua al-hijrah, nang ketiga al-jihad, nang keempat as-sidqu, as-sidqu kah as-sadaqah kah? As-sidqu lah. Ya. Wa shaumu Ramadan, puasa Ramadan, kemudian wal amru bil ma'ruf, nang keenam kalau salah, wan nahyu anil munkar, nang ketujuh, dan nang terakhir, wa inni yauma khalaqtus samawati wal arda faradtu alaika wa ala ummatika khamsina salatan. Dan sejak aku menciptaakan tujuh lapis langit dan bumi. Lawas banar artinya tak? Belum ada Nabi Adam lagi. Langit bumi diulah, waktu Allah maulah langit bumi, itu Allah sudah mewajibkan, faradtu alaika wa ala ummatika, aku wajibkan atas engkau dan atas umat engkau, padahal belum ada lagi nak. Cuma sudah diwajibakan badahulu. Napa nang diwajibakan? Khamsina, khamsina sholatan. 50 kali sehari sambahyang. 50 kali sehari. Jadi sebelum kita diciptaakan Allah, jaka bahasa kita tuh, kaina aku akan menciptaakan di akhir zaman seorang nabi paling mulia beserta umatnya nang paling aku sayangi, dan akan aku wajibkan kepada mereka itu 50 kali sehari sambahyang. Uma, 50 kali sehari. Dua rakaat aja sekalinya tuh, itu 100 rakaat sehari. Banyak banar. Kan cuma alhamdulillah Allah sayang tadi dikurangi secara jumlah, secara bilangannya, angkanya, tetapi secara nilai tetap. Kaya itu tuh lah, jadi walau kita lima kali sehari, tetapi sabujurannya itu 50 kali sehari kada berubah. Karena bila kita sakali sambahyang itu dihitung 10 kali. Jadi ketika kita misal sambahyang zuhur ampat rakaat, itu sabujurannya catatannya 40 kali, 40 rakaat, 10 kali ampat rakaat. Asar 10 kali ampat rakaat, magrib 10 kali tiga rakaat. Amun kita 10 kali tiga rakaat, 30 rakaat, mungkin isya belum tuntung. Nah, tetapi kaya itulah tadi tuh kasih sayang Allah, cukup tiga rakaat aja dihitung 10. Jadi jumlahnya sehari samalam tetap 50, 50 kali sambahyang. Nang totalnya sebujurnya 170 rakaat. Nya jakanya dua-dua tadi tuh 100. Tetapi karena jumlahnya labih, 17 jadinya. 340, ya lah, 300, 100, ya kadanya pang. 170 kali 10 tadi tuh. Kali 10. 17 rakaat kali 10, 170 rakaat, 170 rakaat sehari samalam. Nah, nang iyanya tadi 50 waktu catatannya tuh. Faqum biha anta wa ummatuk. Maka kerjakanlah dengan nang 50 ini engkau dan umat engkau. Wa fi riwayatin u'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salawatul khams. Di dalam riwayat nang lain Nabi kita diberi sembahyang lima waktu, kemudian penutup surah Al-Baqarah, dan diampuni bagi siapa pun daripada umatnya yang tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu. Nah, lalu kaina nih lah kisahnya berkat Nabi Musa. Nah, jadi Nabi kita menerima aja itu. Nah, lalu Nabi kita ditarik tangan oleh Jibril pulang, lalu bulik Nabi kita turun pulang. Nah, betamu Nabi Ibrahim, ja bediam aja Nabi Ibrahim, kada ada komentar apa-apa. Besalaman banar aja kita mengucap salam, tarus ai pulang. Betamu ke langit keenam. Di langit ketujuh Nabi Ibrahim itu mengucap salam banar aja, kada ada batakun apa-apa. Di langit nang keenam batamu Nabi Musa, di sini nang disinggah oleh Nabi Musa. Lalu ditakuni, apa nang diwajibakan oleh Allah gasan ikam dan umat ikam? Nah, Nabi Musa nang batakun. Ujar Nabi, 50 waktu. Jar Nabi Musa, minta karinganan, kabanyakan 50 waktu. Nah, itu tadi tuh. Nah, lalu Nabi kita memandang lawan Jibril, lalu Jibril bauntuk lah jaka bahasa kita tuh, ih, artinya bujur, minta lah. Babulik Nabi kita dikurangi lima, kaya itu seterusnya sampai terakhir lima. Lalu ketika tatinggal lima, ujar Allah Ta'ala, zahirnya tadi lima, tetapi sebujurnya tetap hitungannya 50. Dan ini kada kawa dirubah-rubah lagi. Sampai lawan Nabi Musa pulang, siapa ujar nah dikurangi lima, berarti lima lagi lah. Minta lagi, babulik lagi, ujar Nabi Musa. Kebanyakan lima. Umatku, ujar Nabi Musa, cuma dua kali sehari. Baisukan dua rakaat, kamarian dua rakaat. Ya, tu banyak nang kada tahan. Umat ikam itu awaknya lebih halus daripada umatku, tanaganya lebih lemah. Cuma ujar Nabi, supan ulun babulik pulang nah, ancap banar sudah babulik. Nah, walhasil memang itulah ujar Allah sudah katatapan. Lima tadi secara zahir, tetapi 50 pada hakikatnya. Dan sebenarnya lah, sabujurannya, nang terpenting daripada Isra Mi'raj itu iya ini. Pakulih atau oleh-oleh perjalanan panjang Rasulullah itu nang dibawaakan gasan umat itu adalah kewajiban sembahyang lima waktu. Nang supaya barataan kita memperhatiakan ini, supaya kita perhatiakan bujur-bujur sembahyang lima waktu nah. Tarutama wayah ini di saat urang mulai banyak banar sudah nang maninggalakan sambahyang. Jadi kita nang sudah mangaji nih, nang tahu pentingnya nah, nang ada ilmunya nih, ini supaya memperhatikan jangan sampai kita tapangaruh karena melihat urang banyak lalu asa kada papa lagi maninggalakan sambahyang tuh, jangan sampai. Memang sambahyang itu berat. Di Quran dipadahkan, "Wa innaha lakabiratun. Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin." Sambahyang itu memang berat. Nah, tetapi mesti kita kerjakan ini karena kebaikan takumpul di situ. Artinya bilanya kita kawa mengerjakan dengan sebaik-baiknya, maka segala kebaikan akan kita dapatakan. Kebalikannya, apabila kita tinggalakan, maka segala kejahatan akan timbul daripada malalaiakan, meninggalakan sembahyang. Jadi amunnya kita kesimpulannya handak baik, kada ada jalan lagi kecuali kita menjaga ini. Jak aja lah, emang kaya kisah tadi Nabi Musa, nya umat Nabi bahari lah, ada nang sawaktu aja sehari. Nah, nang banyak, nang Nabi Musa tadi dua kali itu termasuk banyak sudah tuh, makanya kada tahan. Nang sawaktu aja banyak nang kada tahan. Kadada satu umat pun nang diwajibakan sampai lima. Jadi memang mun kaitu jua kababaratan gasan umat Nabi nih, umat Nabi bahari ganal-ganal awak tadi tuh, gancang-gancang. Maka sawaktu aja dua rakaat sehari, dua rakaat sehari. Aduh, kita maka lima. Nah, kita mesti tahu rahasianya tuh, tahu rahasianya kenapa maka kaya itu. Ada raja, kaini aja lah raja. Sugih, pamurah. Ini ada jua sugih tapi pamalar. Sugih, pamurah, raja nah. Lalu kaina di antara rakyatnya nih ada nang disuruhnya bailang sabulan sakali. Bilanya bailang, barinya duit. Gajihan sabulan sakali. Kena bulan dudi bailang pulang tanggal 1, barinya pulang duit. Cuma ada nang dibarinya ampat kali sabulan. Bila hari Minggu bailang, barinya. Jadi ampat kali gajihan sabulan. Untung nang mana nah? Untung nang ampat kali. Ada pulang nang saban hari bailang. Dibarinya tarus jua, berarti saban hari gajihan. Untung nang mana? Untung nang saban hari. Ada pulang nang lima kali sehari. Siapa nang paling untung? Jadi jangan sakadar mamandang sambahyang itu satu kawajiban nang berat, uyuhan lima kali manggawi, jaka sakakali haja. Coba pandang pakulihnya tah. Memang bejalan dari rumah kita tadi ke rumah raja itu uyuh, cuma jangan mamandang itu, amplopnya tuh nang diganang. Ya kalu lah, cagar dibari raja mayu sabulan. Bailang sakali mayu sabulan gasan bulanja. Amun dua rakaat sambahyang, dua rakaat sambahyang tu pambarian Allah. Malaikat Jibril tu biasa batakun, "Ya Allah, saapa garang pian mambari pahala gasan umat Rasulullah nang sambahyang?" "Kam handak malihat kah?" jar Allah. "Liati tu nah di Jannatul Ma'wa tu, satu kabun daripada kabun surga. Itu ujar kada salah tu 100 tahun Jibril tarabang tu kada sampai ka hujungnya." Kada nang ulanja sabulan lagi pang, kadanya nang 10-20 juta lagi pang, itu sakali kita tuh. Lalu kita diberi kesempatan kaya itu. Jadi jalah urang Islam nah lah, ada nang mamandang sambahyang itu model kaya hutang lah kepada Allah. Lalu apabila kita karjaakan sama lawan katika kita batahur hutang lalu rasa lapang dada. Bila inya balum tagawi tadi asa bakalangan haja, ada hutang pang lagi. Itu samacam, itu samacam. Dan itu salah. Kalu ai dianggap bujur tadi tah. Kita biasa marasa itu, aku ja kada nyaman banar bagawian apa, aku balum sambahyang, asa bakalangan ja. Model kaya ada beban tadi tuh, asa barat banar. Kena bilanya tuntung tuh asa lapang dada. Itu masih balum bujur lagi, itulah nang terus menerus kita merasa berat sambahyang. Kena datang pulang, hutang pulang. Lima kali tahutang sehari. Tetapi tadi harus kita balik cara memandangnya tadi nah. Ini waktu bertemu dengan Allah kekasih kita dan menerima pemberian-pemberian Allah. Jadi bukan gembiranya itu. Nah, di sini perbedaan gembiranya adalah gembiranya itu ada nang imbah tuntung sambahyang hanyar gembira. Ada nang di waktu sambahyang di situlah gembira. Napa bedanya? Nang gembira imbah tuntung sambahyang tu iya urang nang marasa tahutang. Bila inya tuntung sambahyang rasa punah hutang, ranai, hanyar sanang hati. Tatapi waktu sambahyangnya kada dinikmati itu karena ini sebagai tugas, sebagai beban ada. Tetapi apabila kita merasakan sambahyang ini pertemuan antara kita lawan Allah. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Di situlah Allah memberikan pemberian-pemberian macam-macam asal kita hadir aja hati kita. Nang di situ kanapa maka Nabi kita, ujar Nabi, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, dijadikan kesenangan hatiku, penyejuk mataku itu di dalam sembahyang, bukan sesudah tuntung sembahyang. Jadi merubah cara memandang ini tadi nah, pemberian-pemberian Allah, di situlah tempat kita memohon kepada Allah, mengajukan hajat-hajat kita. Kita ini banyak banar baisian hajat, wayah apa kita bapadah lawan raja waktu bailang tadi lah, makanya dihadang banar nah, banyak proposal-proposal handak disampaiakan nah. Lalu ada kesempatan raja buka tamu, uma dihadang banar. Itu arti qalbuhu mu'allaqun bil masajid nang kisah sebelumnya tadi tu. Kenapa maka hati bagantung di masjid? Kenapa maka hati manunggu-nunggu tarus sambahyang? Karena sambahyang itu adalah kebahagiaan kita. Nah, dan ini tanda orang-orang nang mulia di sisi Allah ini kaya itu. Nah, nang rami jadinya sambahyang dinikmati, sambahyang itu dinikmati sebagai hadiah dari Allah gasan kita umat Rasulullah. Nang di sini sambahyang ini jadi tihang agama. Nang bilanya baik sambahyang, seluruh agama kita baik. Nang kaina dipariksa Allah itu nang pertama-tama hari kiamat sambahyang. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pamulaan dipariksa kaina sabarataan manusia. Pariksa mana catatan sambahyangnya. Fa in wujidat tammatan, apabila didapatkan sampurna sambahyangnya, qubilat wasairu amalih, diterima Allah lah dan seluruh amal nang lain diterima. Wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalih, apabila didapatkan kurang maka ditolak oleh Allah dan seluruh amal nang lain ditolak. Walau lengkap nang lainnya, walau sadakah saapa haja, samiliar sahari basadakah, tapi kada sambahyang, kada ditarima Allah sadakahnya nang banyak tadi. Umrah tiga kali, ampat kali satahun, kada ditarima Allah. Napa haja bila sambahyangnya kada lengkap, karena ini penentu gasan nang lain. Bilanya ini lengkap, hanyar ditarima sambahyang dan nang lain-lain. Kan ada nang kurang, pariksa, ujar Allah, menyatakan ada nang kurang tah. Pariksa apakah inya ada sambahyang sunat. Nah, amunnya ada, tambahi nang sunat tadi untuk melengkapi nang wajib. Nah, itulah pulang nang jadi penting jua sunat-sunat tuh. Kalau pina banyak nang ada kurang kena, tatambalannya nang sunat. Nah, kemudian tugas kita berikutnya sebagai penutup, ujar Allah di dalam Al-Quran, "Wa'mur ahlaka bis salati." Al-ayat, artinya dan seterusnya. "Wa'mur ahlaka bis salati." Suruhlah keluarga kamu sambahyang. Ini peringatan daripada Allah gasan Rasulullah nang supaya disampaiakan lawan kita. Jangan merasa cukup kita sudah melaksanakan sambahyang. Jadi sesudah tahu pentingnya sambahyang tadi, kita tulah utamaakan sambahyang, jadiakan sambahyang itu jadi hobi. Jadi hobi kita. Kan? Nang pertama lah sabujurannya tadi, sambahyang itu ini cara memandang tadi, jangan lagi tadi memandang sambahyang sebagai hutang. Lima kali sehari aku betahur hutang kredit. Pina kada mau tuntung, nang kada mati, kada tuntung, kada punah kreditnya nih, lawas banar lagi. Itu jadi beban tadi tuh, nang itu sifat orang munafik. Jadi hati-hati, itu sifat orang munafik di dalam Al-Quran disebutkan, di antara sifat orang munafik, "Alladzina idza qamu ila sholati qamu kusala." Apabila mereka bangkit untuk sembahyang, maka mereka bangkit dengan perasaan berat. "Wala yadzkurunallaha illa qalila," dan mereka tidak ingat kepada Allah di dalam sembahyangnya kecuali sedikit. Dan ini banyak banar mengenai hati kita nih, sifat munafik, walau kita kada munafik. Tetapi kita harus tahu orang beriman berarti kada kaya itu. Orang beriman kebalikannya, bila sambahyang rajin, bersemangat tadi, karena qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sudah inya mahadang-hadang. Berapa kali malintijam, paraka sudah. Ngan banyak sudah sambahyang, tahu inya bahwa sambahyang ini adalah pertemuan antara kekasih dengan kekasih, antara hamba dengan Tuhannya. Nang Allah sayang banar lawan kita. Allah itu sayang banar lawan kita, lebih sayang daripada mama kita, lebih sayang daripada abah kita. Kadada nang menyayangi kita lebih daripada sayangnya Allah lawan kita, itu satu dahulu. Dan roh kita pun sayang jua lawan Allah, cuma karena ada nafsu nih banar aja, maka tapaling lawan dunia, lawan macam-macam. Jadi sambahyang itu pertemuan antara kekasih dengan kekasih. Ada di dalam satu peperangan, di dalam satu peperangan lah, antara zaman, di zaman Rasulullah. Nah, di tengah kacaunya peperangan itu ada seseorang anak kecil tapisah lawan mamanya. Mamanya aur menangis saja, anaknya aur menangis saja, dan itu berhari-hari tapisah. Ngalih mencari, nang ini bahanu dibawa ka situ, nang ininya sudah ka lain, ada pulang mamadahan diatarakan ka situ. Sampai akhirnya pada satu hari batamuan, sesudah terpisah berhari-hari antara ibu lawan anak tadi. Katika bertemuan, kada kawa dibayangakan lagi, nang anak bakuriak manyasah mamanya, nang mama pun sambil manangis bakuriak jua manyasah nang anaknya, lalu baragap, nang anak baragap pisit banar lawan nang mama, nang mama kaitu jua. Sampai sahabat-sahabat malihat kajadian itu barataan, kadada nang kada manitikakan banyu mata. Terharu malihat itu tadi tah. Lalu datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah, "Ma abkakum? Apa yang menyebabkan kalian menangis, wahai sahabat-sahabatku?" Ujar sahabat, "Hananatu hadzil um liwaladiha." Kasih sayang antara ibu dengan anaknya ini nah, nang maulah kami terharu, barataan menangis melihat. Gembira pang sabujurnya melihat orang mantuk tapisah batamuan, tetapi karena kasukaan baragapan manangisan tadi taumpat-umpat jua manangis, manangis gembira sabujurannya teh. Tetapi kata-kata Rasulullah, napa ujar Nabi? "Ara'aitum anna hadzihil um mulqiyatan waladaha finnari." Apakah menurut kalian ibu ini mau melemparkan anaknya ke dalam api? Jaka nih ada timbunan, kira-kira hakunlah ibu ini manimbai anaknya ke dalam timbunan? Kan pertanyaannya nyaman banar jawabannya tuh, kada perlu bapikir. Amunnya bapikir berarti kada pintar. Nyata banar kada mau, wahai Rasulullah, nyata banar kada mau. Napa ujar Nabi? Sungguh demi Allah, Allah lebih sayang kepada kalian daripada ibu ini terhadap anaknya. Allah lebih sayang kepada kita daripada ibu itu tadi terhadap anaknya itu. Jadi amun sampai ka naraka jua tu kada marga Allah Ta'ala, Allah indah jaka bahasa kita tu kita ka naraka, cuma kita nang bapaksaan handak bacabur ka naraka. Artinya sudah tahu aja ini naraka, maka dimakan aja. Tahu aja ini haram, maka digawi aja. Padahal sudah dipadahakan, Tuhan mamadahakan, sudah manolongi. Cuma kitanya nang indah. Makanya ujar Nabi, "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Barataan umatku masuk surga kecuali indah. "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Barang siapa taat kepada aku masuk surga, barang siapa maksiat kepada aku berarti inya sama dengan indah masuk surga. Satu. Napa nomor satu? Sambahyang itu pertemuan antara kekasih dengan kekasih, yaitu Allah dengan roh kita. Kekasih roh kita Allah, kekasih Allah roh kita. Kemudian nang kedua, sembahyang itu adalah tempat hamba menyampaikan segala hajat dan keperluannya kepada Allah, dan di situlah Allah akan memenuhi segala hajat dan keperluan hamba. Nang Maha Pemurah. Ini masalahnya tinggal bapadah aja lagi, asal bapadah. Walaupun Tuhan tahu. Kan cuma tanda bahwa kita handak tuh, pada, "Ya Allah, ulun kakurangan ini, ulun kakurangan ini," langsung dibari. Walaupun jaka kaya raja, bajalanan raja kawa ai baliliat. Cuma inya mahadang tadi tuh supaya ada aktif dari kita jua. Kita nang datang lalu bapadah, "Ya, wahai raja, rumah ulun miris hatapnya." "Oh," jar raja, "anu, mantri, atari hatap." "Anu, sapida ulun rusak, anu, tukarakan sapida hanyar." Kaya itu tuh, langsung kaya itu aja. Jadi tampat kita manyatakan hajat lawan Allah. Kemudian nang katiga, fungsi sambahyang adalah tangga kita untuk semakin naik derajat kita di sisi Allah. Sambahyang itu pertemuan kekasih dengan kekasih. Nang kadua, sambahyang itu adalah tempat menyampaikan hajat kita kepada Allah dan tempat dipenuhi oleh Allah segala hajat kita. Kemudian nang ketiga adalah alat kita nang paling laju, paling cepat mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tangga, tangga napakah ngarannya, eskalator kah atau lift nang super cepat meninggiakan derajat kita di sisi Allah. Ujar Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'min." Nah, bila inya kaya itu berarti kita bapakulih sudah. Pakulih daripada oleh-oleh Isra Mi'rajnya Rasulullah itu kita dapatakan, yaitu dengan batambah rajin kita sambahyang. Kemudian tadi sebagai penutup, ingatakan, didik anak-anak kita. Didik anak-anak kita. Wa'mur ahlaka bis shalah. Karena kuitan inilah sebenarnya, terutama ibu-ibu lah. Nang sebelum 7 tahun, sebelum 7 tahun, karena 7 tahun kena mulai disuruh. Itu ya tadi mulai 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun Quran mulai disuruh mahapal, bacaan sambahyang pun mulai hafal sudah. Bilanya sudah mulai bisa bapandir, walau kada tapi kana banar lagi hurufnya sapalih, balum kawa lagi, kada papa, lajari dulu usalli, lajari Allahu Akbar kabira, lajari macam-macam bacaan sambahyang selain ayat-ayat pendek surah Fatihah. Sehingga ketika 7 tahun, tinggal manyuruh aja lagi, nak sambahyang. Nah, kaya itu bila generasi kita ini hakun pulang mahidupakan sambahyang, apalagi sampai kena kepada sambahyang berjamaah, kawa diaktifakan, insya Allah Islam akan maju kembali. Kemajuan Islam itu dilihat daripada kaya apa urang mengerjaakan sambahyang dan kaya apa cara mengerjaakan sambahyangnya tadi di dalam berjamaah. Bila barataan sambahyang dan kabanyakan berjamaah, di situ Islam kada kawa ditahan-tahan lagi. Islam akan berkuasa di dunia. Jadi bahari itu kaya itu. Tetapi ketika urang banyak maninggalakan masjid-masjid, langgar-langgar puang, itu tanda bahwa Islam di waktu itu mundur. Islam mundur. Biar kita paksa jua handak bakalahi paribasanya lawan urang, mesti kalah. Kan kanapa? Karena pertolongan Allah kada datang karena kita aja kada memperhatiakan tihang agama kita, kada kita perhatian, datang di mana kita handak ditolongi oleh Allah. Nah, jadi caranya tadi mesti pendidikan. Makanya kita ini sudah melewati, mungkin kita, mun kita kada perlu lagi menyangka aku bahari ja kada dididik kaya ini oleh kuitanku, kuitanku gin balang kambingan jua. Amun kita menyariki mama, ujar mama, ujar abah, aku bahari kaya itu jua. Kai kada bisa mendidik, ini kada mau tuntung, kada mau tuntung. Kada perlu lagi kita mamandir urang bahari, mudahan nang salah bahari diampuni Allah. Sekarang kita perbaiki generasi mendatang aja, anak kita, cucu kita, dimulai diri kita. Wahini kita batobat seandainya kita pernah meninggalkan sambahyang, atau kita batobat daripada kurang mamuliaakan sambahyang, kurang mandiriakan, mandudukakan sambahyang pada tempatnya nang tinggi luar biasa. Nah, lalu kita bujurakan sambahyang kita, imbah itu mulai anak kita, cucu kita, kamanakan kita, mulai kita perhatiakan supaya sambahyang dikerjaakan. Insya Allah nang lain-lain lancar, termasuk urusan dunia. Wa'mur ahlaka bis shalah. Seterusnya napa? Wastabir alaiha. Napa arti wastabir? Sabar makalahan. Kada boleh panyarikan, kada boleh. Sembahyang kada? Bila kada aku sipak. Oh. Kada boleh, sabar. Apalagi nang lagi halus, hanyar 7 tahun nih. Kalau perlu diangkat dahulu, dibawa ka WC. Ayo nak bakamih, ayo nak baudu. Muha, muha, badahulu muha. Tangan kanan, nah, salah tangan kiri. Pokoknya sabar tadi pang ta. Anu, santakakan mukananya. Biar inya kilip-kilip. Bahanu sujud mangaruh pulang ya. Kakanakan pukul 5 dibangunakan sudah ya kalau lah asa maras. Jangan sampai tapinya maras ya, kasihan kaina gin. Umur 17 tahun aja gin ya. Kalambatan Nabi manyuruh kaitu, sudah kaitu tadi, sabar. Napa hasilnya? Mulai dunianya tuh sampai akhiratnya. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Rizki itu dua macam, hissan wa ma'nawiyan ngarannya. Arti hissi itu artinya secara dunia kaina nyaman rajaki kita lah, dimudahkan Allah. Secara ma'nawi ilmu, taufik, hidayah, nikmat macam-macam nang batin diberi Allah. Rezeki itu dua macam, rezeki zahir, rezeki batin. Kaduduanya diberi Allah asal kita bujur, kita, keluarga kita sambahyang, beres. Nah, itu mungkin pelajaran yang kita ambil pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat, ditulungi Allah kita kawa maamalakan dengan taufik hidayahnya, dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan khatimah. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalatu ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.